Pozdrav ribička ekipo. Evo danas smo bili na lokalnom potoku. Prekrasan, sunčani, kasno zimski dan. Više po temperaturama, pravo proljeće. Negdje skoro 20 stupnjeva. Idealno vrijeme da krenemo u ribolov klena. Nekakvih sat i pol vremena provedenih na lokalnom potoku. Prvo je bilo nešto akcije na silikonske, na sitne varalice, na sitne twistere. No nakon toga prelazim na woblere i to se pokazuje kao pun pogodak. Uglavnom bilo je dosta riba, sve su to bile sitni klenovi, no vrlo interesantan ribolov. Dvije varalice, wobleri koji su ulovili sve te ribe su salmotajni, tonući, i jedna ručno rađena varalica od nepoznatog majstora koju ja zovem Jagodica Bobica. One su dale sve ribe. Bilo je znači puno ulova, sitnog klena, no velim, to je baš dobra zafrkancija. Tako da eto, baš lijepo provedeno poslije podne, odnosno već evo sad polako mrak se spustio pred večer. I to je to za danas. Eto u nastavku pogledajte kratki video i uživajte. Ako vam se svidi, lajkajte, pretplatite se i vidimo se do sljedeće zgode, nadam se uskoro. Pozdrav! Solidni. Malo jači klen. Kak se lijepo borio.
Bil napad. Imali smo napad dole. Pa odmah je primil. Odmah ga je ušarafil. Salmo tajni. Udarac, da se nije pokvačio. Nekoliko udarac, evo ponovno, uza stopce, ali se ne pokvače. Evo ga, ponovo. Evo ga. Nisu veliki, ali je zato zabavno ih loviti. Evo ga. Evo ga. Kako ga češu. Kako ga deru. Sam kaj se to sitan tlen uglavnom, pa se loše kvači.
Evo ga. Kako sitan. Kako sitni ga tuku. Sitan klen. Ali interesantno za lov i dobra akcija. Evo ga, oho, ovo je lepši klen. To nije, nešto malo veći je, ali ništa spektakularno. Jagodica, bobica. Oho, ovo bi mogao biti ljepši klen, a nije, opet je manji. Na jagodicu, bobicu. Opa. Kad su počeli tući jagodicu, bobicu. Evo ga, još jedan. Baš se lijepo bore u struji, čist solidno. Nisu super veliki, ali baš je lijepi ribolov, interesantan. Za guštanje u ovako prekrasno zimsko, kasno zimsko poslijepodne, pred večer. Imam i nekakvog pratioca, gledajte ljudi. To je nečiji cucak, ne znam čiji, ali je ok. Mi se družimo povremeno, to nam je baš dobro, jel da? Campi? Jer ti mene čuvaš tu. Ajde, uživaj.